Nau mai ki te mana o te hā. Katia ngā karu, close your eyes. Allow this ōrongo to guide you through the essence of breath. Kia tīmata tātou. Tāwhia kia mau. Tāwhia kia ita. Tāwhia te hā. Begin by connecting to the rhythm of your breath. Breathing in and breathing out. Tō ki roto. Tō hā ki waho. Aro mai tō hā. Aro hā atu. Follow the rhythm as we prepare to breathe in through the nose for four counts, hold for two, before releasing through the mouth to the count of six. Kia rite. Inhale, tahi, rua, toru, whā, and hold, tahi, rua, Exhale, rua, toru, whā, rima, ono. Release, release, release. Kia rite anō. Inhale, tahi, rua, toru, whā, and hold, tahi, rua, hā ki waho, rua, toru, whā, rima, ono. Tukua, release, release. Centralize your focus for one more deep breath. Kia rite. Hā ki roto, tahi, rua, toru, whā, hā ka mau, tahi, rua, hā ki waho, rua, toru, whā, rima, ono. Tukua, tukua, tukua. Notice as your breath aligns with the rhythm of your manawa. Ko te hua o te aro hā. Allow yourself a moment of stillness. He mauri āio. He mauri tau. Let's take one final deep breath. Kia rite. Inhale, tahi, rua, toru, whā, hold, tahi, rua, hā ki waho, rua, toru, whā, rima, ono. Tāwhia kia mau. Kia ita. Tau ana te hā. Mauri ora.